André Jolivet, Armor, poème de l'Atlantique, Voltige Édition Ltd. Sur cette plage, à la vue de l'océan, deux philosophes tourmentés ont trouvé la mort. Non, aucune bête à quatre têtes hurlantes ne sortira de cet océan en jeûne. Pas une baleine n'arrivera avec Jonas saint de la membrane de l'angoisse. Léger embrun d'un vent éteint, galette de nuages, râle des mouettes bienveillantes. Des centaines de corps transpirent après déjeuner, chips, préservatifs, journaux, rubans. Pas plus. Nous sommes seuls avec notre camarade, qui, grandiose, se déguise, nous expulse, nous enfante. Même la mer, cette éternelle accoucheuse d'esprit, avec paresse, s'en mêle dans les rochers. Les parents d'un halo d'algues. Mère, verbe, varette, songe qui érupte, divination incessante des entrailles houleuses des temps. Aujourd'hui, ciel et mer sont alignés, deux petits traits ininterrompus qui font face à la terre, d'où flotte l'ombre légère du monde. Les gens, sans aucune arrière-pensée, regardent d'autres gens et ils voient se mouvant en eux la nature en son chaos. Une jeune fille nue, un ruban rouge à la tresse, vomit debout, les jambes écartées, au-dessus d'un crabe. Quelqu'un de dessous frappe en cadence de sa palme ou de son visage marqué et nous donne, à nous innocents, un faible signe de paix. Qui bouillonne, bredouille, gargouille, pulse, frappe, gifle, flagelle du feu sous la glace? Qui coasse, tourne, boucle, s'écarte et retourne, claque, jette, gémit, lutte? Une grande palme pourvue d'un sexe humide, une grande palme ou une granelle, déchirée, saignante, tressaillante, consumée. Le grand ronflement du début et de la fin, le crépitement des nerfs, de la semence, de la pierre et du ciel. Qui croissent les geysers qui giclent, claquent, grondent, les sanglots, bruits sourds, cris, vent? Qui s'écarte, se resserre, se pose, évacue des flèches, du sang, du sperme, de l'eau, de l'air, fait exploser la porte? C'est tout ce que voit un homme au béret qui a baissé son pantalon et se blottit contre la pierre en rut. Il voit tout ça et se masturbe dans l'odeur de la marée montante et descendante, lui-même devenu pierre qui jaillit. Comme une pensée nue, comme des corps nus, comme des os nus, sérénité du temps dilapidé. Celui qui, dévêtu, marche tout droit sur une eau calme, fait penser à une tortue efféminée. Celui qui mourra bientôt, pu de sa carapace pourrie, d'orgueil, son organe du cri pend tristement. Celle qui étend ses jambes cruelles et dans la blessure du monde attire une lumière saline, demain fera naître une pierre noire et rude, que la mouette habile et sale enlèvera d'un coup de bec criard. Vieille pensée nue, vieille os nue, et nous deux dans l'ombre de l'océan du corps du siècle, nous étonnons de nous étonner encore, vague après vague, d'être encore au rivage du néant. Tu es ma sœur et ma mère, mon liquide amniotique, qui est sans fond,
Mais mon pénis est infini, il devient cordon ombilical affamé, il désire le monde. Tu es ma sœur et ma mère et ma maîtresse. Je te trompe chaque jour, je te trompe avec la mer noire qui me submerge. C'est mon corps qui est infini, et il s'accroît dans le secret du monde. Il sépare la mer de la terre, il déchire la cellule solitaire qu'est notre fils rejeton. Je suis ton frère et ton père, notre abîme à nous, qui sont de la mort. J'aimerais que tu sois ma maîtresse ou ma fille, mais pas ma femme, mon coup de foudre tardif, comme si une tache de tendresse s'étalait sur ta peau molle, comme si sur l'enveloppe de la vie, une goutte de douleur s'enfonçait. Ton océan est effréné, mon spermatozoaire y nage, et le sang de nos ancêtres, dans le siècle des pères et des mères, et celui des générations prochaines. Je sors de la profondeur du corps, et j'atteins de mémoire la lumière, les abîmes à remous de ma première parole saline, les premiers, les derniers plaisirs au vol, la conscience à la crête d'une vague. Nos fils se baignent dans l'océan, et un homme nu, maigre et sec, regarde vaguement dans leur direction. Il se frotte ses cuisses brunies, foule le sable aux pieds, déterre le secret déformé de la vie, abdomen du temps. Nos fils se baignent dans l'océan, en criant, sautant, plongeant. Une vague de jeunesse les recouvre, avec nos souvenirs grandissants. Je te regarde, je regarde ton ventre, quand enceinte de moi, tu m'as touché. Quand j'écrivais un poème à Dieu, et j'entends le lointain flux et reflux de l'amour. Nos fils se baignent dans l'océan, suivis du regard de ce vieil homme. Nous les suivons de près du regard, mais ils sont dans leur propre océan, dans la fruiterie de leur propre cosmos. L'océan est un espace sourd qui frappe monotone dans le rocheux panache d'un désert, avec la vessie du diable tristement amochée. Il clabaude, crache, retourne la langue et montre au monde ses organes génitaux. Le jour et le vent lui auscultent la gorge, où les restes d'une nuit rousse patauchent dans l'épouvante. Tapage du néant, glapissement du désert, force vide, sourde dans un vacarme de pierres broyées. La vessie éclate et dévoile un os pur du cosmos, un abîme muet qui n'a pas été digéré par le feu. Toutes les syllabes du monde et les grandes vessies flottantes, rien, l'océan, s'étend dans un espace vide qui râle, enfermé dans l'oreille enflammée de la terre. Il est vaincu par lui-même tout haut, sans entendre l'eau, sans se tenir à la hauteur de son regard, passant par la faim dans un désert circulaire, effréné, terrassé dans le dos par le retour du temps, que nous percevons nous deux, assourdis par la vie, deux albumines d'eau pesante et d'agonie, une vague de son de l'âme qui se brise et nous submerge. Que peut-on trouver dans l'océan à part lui-même? Son portrait, en son fond barbouillé de minuscules éclats sablonneux, son angoisse dans l'horizon noyé. L'océan est le mouvement obstiné, régulier, de la fécondité et du vide, du début et de la fin, de la mythologie cosmique, de l'enfantement et de la parole. Les autochtones, amis de l'océan, marchent au bord de l'eau avec des bottes en caoutchouc et piochent dans ses dents puantes les aliments d'un festin gratuit.
Que peut-on trouver dans l'océan à part lui-même? Des colonies de mollusques, de crevettes, de crustacés, dalles d'eau salée sous l'ongle d'une pierre, l'épouvante blancheur glissante que l'eau inonde vite de morve. Je ne sais pas, je ne suis pas de ce doux nord flottant. Mon esprit a des humeurs lacrustes et sylvestres. Mon or à moi est une fleur piquante du vent de la Baltique et des frimas continentaux. Je suis assis face à l'océan que je contemple, tout à fait privé de désir, jusqu'à ce que soudain le vent se liquéfie et jette sur le rameau d'un pin taciturne un rouge-gorge sombre qui chante des adieux.